mamamot ma'am. Nagagot. Gusto na lang dadumamam ko. Napaanawa ngam dahil pa nagpapanawa na kanya aday kay ma'am. Sugsug doon na umilang ma'am. Nung ikaskas jay na. Muna sugsug man ma'am. May gawak amam nawamot paraywan yadi na nawamuti kakakwa katulungan yung nagtibalay min ma'am no siya mapampanawan kami. Kay suna lang mut ni mababati na dahi tama magbuburding mut di may sagi yan mut yan nanang ma'am. Kastoy no iladawan ni Hermalyn, ti 15 tawen ken grade 10 student nga anak na, ani Carl Aljol address. No saan abalay ken karayan, basketball court ti apar ti anak na. Ngem idirabii, saanin ana ituloy ta anak na tinapanagay ayam ti basketball, kalpasan api musay, gapo iti panakadumpar na. Istorya na, magmag na ti anak na iti igit ti kalsada, ken mapan kumaagay ayam ti basketball, iti kanan elementary school. Kasi ma'am, di apagruar na jay dalan nga ajay apan jay yan mi. Saktumot nga ada na nakruod ijay ma'am so da jay rimwarak pangkukinita nakita kasi unang nga nakaidda jay higit ti kalsada. Nagsangit ka ma'am ang kamuti. Rina ma'am da nakita ajay anak ko nga kasi ma'am. Iti investigasyon ti pulisya, paawi din iti lapas, ti MPV nga Innova, aminaneho ti 48 ti tawen na akagawad, iti purok 2, Balbalino Gimba Nueva Ecija, iti mapasamak ti insidente. Bali diti naka 4 wheels ma'am, bali naggapon isuna iti magmagay, ta nagpatrabaho isuna iti kalkalapaw na. So hindi mapan na itulod dagitoy trabahador na, ditoy alimudong, ket dita nga intuloy da ulit ti naginom. So di agsubli isuna ditoy poblasyon. Di tamutin nga na out of control iti manibela with diretso na dagiti residente nga gumatgatang iti ayan ti store. Kung natagtagi ko ka ti store, madama nga glaklako ti lakay na, idinta adda di mong par iti store da. Di may isang ma'am di ubing magmagna. Tas di lalaki nga may isang victim gumagatang. When ma'am nayarado na di ubing, siguro naitupa dita. Tas di motor mi nga nakapark ita sango ti store. Nayarado na tas nga napanta sango. Tas di may isang nga gumagatang. Di may isang gumagatang mama dita sango. So di na kuha na mo. So nga nakwa di saka na. Nya mo tinapasamak ti store dirabi ma'am. Pagkakayawara ka lagi ti mami munog dagi di kwat ti semento. So di tas naptamaan pa di rep mi. So nga, dagi dyan magkakaywara lagi ti lakon. Agpada dagiti biktima, ana itaray iti ospital. Nagsagaba ni Carl, tinakaro asugat iti ulo, ken naideklara a dead on arrival iti ospital. Idinto nasugatan met, tinagduduma apaset ti bagina, ti may sapay a biktima. Admitaran met ti driver ti MPV ti basol na, ken depensana, at dali ni siya na. Diyan yung pawit yung kadali, gagam di lapasan. Tata, di paulyak ti eskwelahan ti kanan. Siyempre medyo marangkada kapasang at ajay. Bigla dati nakita mi nga lumalasiw. Di na muno lalaki ko ng babae na rapis. Tata nakitutak, di pa nakitut ko, di na ikabit ko, di pa kanigid. Di isublit ti pa kanawanin, isumutin di ng bulaga akong tajit kubing nga dadya igit na magmagna. So ajay na tumbok kumito. Ngam hang ka man nakainom, sir? Ang mamadamot, nyamhan nga as in nga talaga nakainom ma. Ang kanabantot, nakainom? Nakainom kami lang. Agkidkid daw ti pamakawan iti pamilya ti biktima ken nakasagana at tumulong. Sumango daytoy ti reklamo a reckless imprudence resulting in homicide, physical injuries, and damage to property. Agtultuloy met tinaingat a pamalagip ti pulisya kadagiti motorista. Dawatin ti lataman ni naman mga wan. Nga dagiti motorista tayo, no nakainom dan, handa ko mag-drive nga talaga tayo sa bali lang nga talaga. No nakainom ka kaysa normal ka nga agmanmaneho. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.